Amalawi anzanga, amuna ndakazi, wankulu ndi wang'ono, kwina kulikonse kumene muli, ndikupaseni moni masana walero lachiwiri pa 16 July 2024. Ine ndi Mutoro Mr. Game Changer Chikuni Chausi. Amalawi mumvesere bwino uthengawu ndikuupereka kuyimirira gulu lonse la Malawi amene akufunira Malawi zabwino. Ndipo gulu lili ndi azibusa, lili ndi anthu amabizinesi, lili ndi anthu andale, lili ndi anthu azipembedzo zosiyana-siyana, ma-activist, anthu okonda dziko lawo. Ndabwera pano ngati mneneri wa gulu limeneli kuti ndipereke uthenga kwa inu Amalawi ofunikira kwambiri. Choyambirira mugwira uthenga wangawu, wina asakunamizeni, wina asakupombonezeni, wina asapereke uthenga wake wabodza. Ndipo ngati pali pena pache pamene ino Amalawi wina akukuyankhulani mosamvesesa bwinobwino, mundifunse ine Game Changer Mutoro Chikuni Chausi. Chifukwa ine ndamene ndiyankhulire za mademo, ndamene ndizayankhulire gulu limeneli, ndamene ndizipereka mauthenga oyenera kuti Amalawi mwagwire, osatima propaganda ena amene atha kumalandira tima 5 million kuti azikunamiza na Malawi nkhani yokhudzana ndi dziko lino. Ine ngati Game Changer ndikhala pano, ndikhalabe pano, ndidzakhalabe pano kukuwuzani chilungamo. So ndimafuna choyambirira Malawi ndikuwuzeni kunena kuti gulu limene ife tapanga, gulu limene ife tikuyendesa, muli anthu osiyana-siyana, muli anthu andale, as you all know kuti wina aliyense amakhala munthu andale, muli anthu azipembedzo zosiyana-siyana, muli anthu amene timawatcha kuti ma CSOs, muli ma activist, muli anthu ogwira ntchito zosiyana-siyana mboma ngakhale kunja kwa boma. Nimafuna ndipereke uthenga uwu ku dziko kunena kuti kuyambira pa 31 mwezi uno tikhala ni ma demonstration mdziko lino, andi ma demonstration amenewa monga mmene mwa propaganda ena kuyankhulira siakukonzedwa ndi Happy Gondwe, siakukonzedwa ndi Akameja, siakukonzedwa ndi Mutoro, siakukonzedwa ndi Bulakwacha, siakukonzedwa ndi Akamulepo Kaluwa, siakukonzedwa ndi Sandras Juma, siakukonzedwa ndi Bire Banda, siakukonzedwa ndi Akalindo, siakukonzedwa ndi ndani, akukonzedwa ndi Malawi wina aliyense okonda dziko lino la Malawi. So nimafuna ndipereke uthenga huu posatira mau amene akuyankhulidwa kuchokera kwa anthu amene apasidwa ndalama kuti apomboneze anthu maka pa nkhani ya pa 31 pa. Ndeni mafuna mundimvesese bwinobwino. Amalawi takonza ma demonstration, and ma demonstration wa akuyamba pa 31. Wina afune kaya asafune, zimunyanse zisamunyanse, zimpweteke zisampweteke, koma ife ngati nzika za dziko lino, achinyamata ndi achikulira dziko lino amene tikumva kupweteka kuyambira pa 31 pano, tikupita pa nsewu ndipo palibe kutiresa. Kuli anthu ena azimayi ndi azibambo opanda nzeru zisiru zosakonda dziko zimene zayamba kutulusa tima audio tawo topusa, tomafuna kuti ayipise ma demonstration amenewa, ayankhule mwa uchitsiru mompwampwana ndi mopanda kuganizira dziko lawo. Nimafuna ndiyankhe chonchi kukuwuzani nonse Amalawi nzika za dziko lino kuti china chilichonse chimene gulu lathu likupanga choonadi chake muchimva kuchokera kwa ine amene ndinasankhidwa ku gululi kuti ndikhale mneneri wa gulu limeneli, ndipo zonse zokonzekera zonse za ma demonstration zili nkati, andi palibe wina aliyense amene angasinthe ma demonstration amenewa. Yes, tikudziwa kuli ena ake amene amazitcha kuti ni ma activist amene alandira ndalama tima 5 million tima 10 million kuti atatikhazike pansi ife ndikumalinamiza ziko kuti akhala ni ma demonstration ofuna kukonza ziko lino lili bodza atatumidwa ndi MCP. Nimafuna ndikuwuze na Malawi kunena kuti ife ngati nzika za ziko lino
tagwirizana ndi mafumu, tagwirizana ndi anthu andale, tagwirizana ndi anthu amipingo, tagwirizana ndi nzika zonse za dziko lino zimene zili m'Malawi, zimene zili kunja kwa Malawi, kunena kuti chifukwa cha nyengo zimene Malawi tikudusamo ndi nthawi tsopano yakuti Malawi aonese mkwiyo wace, Malawi aonese udindo wace, Malawi aonese mphamvu zake, Malawi aonese demokrasi yake, Malawi aonese rights yake. Nthawi yake ndi imeneyi. So nimafuna ndipeleka utenga umenewu. Ena kunena kuti yayi ma demonstration amene watikutumiza mautenga, anthu amene wachita kutumidwa ndiye choncho tifata auza Boni Kalindo ndi Malawi First akumayankhula maunga tionda Malawi First. Ine Boni Kalindo ndi nzanga kwambiri, ndi brother wanga, Ntanyuwa ndi brother wanga, onse mukawafunsa ku Malawi First. Inenso ndi member wa Malawi First, inenso ndi mapanga china chilichonse kumene kupita Malawi First ine ndimapita kumeneko. Kaya zachitika ndi chani First timakhala kumeneko. So tikugwira ntchito ngati anthu amene tikukonda dziko siku ndi siku kulifunira dziko lathu la zabwino. So nimafuna ndipereka utenga ukunena kuti no, mautenga wonse amene munamizidwe, mautenga wonse amene abwera okhuza Boni Kalindo, Amalawi osatekeseka nawe ya. Boni Kalindo ni mmodzi amene amakonda dziko lino la Malawi. Malawi First imakonda dziko lino la Malawi, amamenyera ufulu wa dziko lino la Malawi. Ife tonse ngati nzika za dziko tikuyenera tikhale ni mtima umene tili nawo ife anthu amenyera ufulu wa dziko, amene sitinagulidwepo, sitizagulidwapo, ndipo tizapitirirabe kuyankhula choonadi pa ground. Now this time around nimafuna ndikudziwitsa na Malawi kuti ma demonstration amene akubwerawa sana konzedwe ndi Happy Gondwe sisi kumukhuza, sana konzedwe ndi Kameja sisi kumukhuza, sana konzedwe ndi Mutoro sisi kumukhuza, sana konzedwe ndi Bulakwacha sisi kumukhuza, sana konzedwe ndi Akamlepo Kaluwa sisi kuwakhuza, sana konzedwe ndi wina aliyense amene mutha kumuganizira kandi Boni Kalindo kandi ndani kandi Ntanyuwa kandi ndani. No, ma demonstration amene akonzedwa ndi nzika zonse zokhuzidwa dziko lino zimene zikunena kuti enough is enough. Wina aliyense amene akugula zinthu modula ma demonstration amene ndo ati. Wina aliyense amene wafika pachapona kuti life yafika po Nyansa, ma demonstration amene ndo ati. Wina aliyense amene wafika pona kuno zinthu mdziko lino zasokonekera chifukwa cha usogoleri wa Lazarus Chakwera Mbusa, ma demonstration amene ndo ati. Wina aliyense amene panopa kugula chimanga pa mtengo wa 45,050 kwacha, ma demonstration ati amenewa. Wina aliyense amene kuna kuti sopo tikukanika kugula wadula sugar, wadula bread, wadula china chicho chafika po Nyansa, ma demonstration ati amenewa. So siya munthu iya ndikudziwa Malawi mwina zimenezi ena mwapombonezedwa ka audio kamene kukakuyenda nzima ina kakuyankhula atukhala ngati wachikondi kumaunikira tina Boni Kalindo ngati ana, kumamuunikira Ntanyuwa ngati. Nimafuna ndikuuze ndikuda kuti Limpopo inake ndi ife ya Malawi. Nimafuna ndiyankhule kuti Malawi First inake ndi ife ya Malawi. So nimafuna ndikuuze kuti tonse pamodzi mukonzekere kunena kuti no pa 31 pano tikupita pansewu. Ndipo ndibwereze kuti propaganda ina iliyonse, audio ina iliyonse imene ingabwere yosusana ni mawu amene ne game changer ndayankhula, mundifunse ndipo muitenge kuna kuti ndiyo nama ndi yabodza. Pachina chilichonse chokhuzana ni ma demonstration Amalawi mumvera kwa ine ngati publicity secretary wa gulu limeneli. Ndibwereze mawu awo kunena kuti Malawi ndi wathu wosawopa, wosachita mantha, ngati kuli kufa tifera mbendera ya dziko mene wafera Chilima ndi abale athu ambiri, ndipo palibe kubwerera mbuyo, palibe so kukhala chete. Tikufuna chilungamo chidziwike cha imfa ya Chilima ndi anthu ena. Tikufuna dziko lino likhale dziko lokomera wina aliyense. Sitikufunanso kubwerera ku one party system, sitikufunanso kulamulidwa ndi boma la kuphairi. No, nthawi yakwana sopano. So nimafuna ndipereka utenga umenewu. Pomalizira ndikupempheni nonse amipingo adzipembedzo zosiyana-siyana mubwere monga mmene anzanu ena abwerera kale tigwire ntchito limodzi. Nonse amabungwe sitikusamala bungwe lanji kapena lanji, koma ngati mukukonda dziko lino la Malawi bwerani tigwirane manja siku limene likubwerali. Ndipo malo tanena kale tikhala ni mademo ku Blantyre, tikhala ni mademo ku Zomba, tikhala ni mademo ku Mangoti, tikhala ni mademo ku Nzuzu, ndipo kumapeto kwacha tizakuza nimene mzangapangire ndi Central Region kumene Amalawi tonse muzamve ndondomeko zake. So nimafuna ndiyankhule chonja Malawi masana uno kunena kuti wina aliyense amene akukuza kuti ayi Boni Kalindo kumene koma kuti Boni Kalindo to simwana amene ndi munthu wopsa kwambiri, the DC ndikumbuzwa bwino bwino. Inenso si munthu amasewera iye. Amalawi from day one kuzafika lero so munamvepo game changer kuti yeye wagulidwa iya.
Simunamvepo kuti wakwera ndege ndacha kwera kupita maiko akunja kumakadi akanyenya ndindalama za Malawi ye. Simunamvepo kuti game changer wakumana ndi achina chimwendo ndi kumakambirana kumana mizidwa ni ma 5 million. No. What is 5 million after all? So ndimafuna ndiyankhule ndiluza dziko la Malawi kuti ma demonstration alipo pa 31 ndipo sichikhala chiyambi sitima pomwepo. It's continuous demonstration. Either Mr. Chakwera, you like it or not, but we are going to the street and we are going to show up. Kuna kuda Malawi ndife hotere so bad. Maybe you don't know Malawians, but this is time now for you to know the little Malawians. The other side of us, you are going to see from this coming 31st of July. So, ndimafuna ndipeleke utenga umene ukwa wina aliyense nzika ya ziko lino. Ndipo pomalizira Amalawi, ndikuuze ni chonchi kunena kuti no. Ma propaganda wakubwerabe, ndipo Afrika pachapana kuti yayi, musinthe madeti yanu, muike pena, yayi mupange mwakuti ngati anthu otikonda tikudziwa. Anthu onsewa atumidwa ni MCP, anthu onsewa kuti afuna kuti ifeyo pamozi ngati anthu amene tagwirizana chimodzi tisagwirane manja. Ndimafuna ndikuwuzeni kunena kuti olata kana khala kuti nomwina Bonica ndo samalikonda ziko lake kuti atha kusankha kuti sapanga nawo ma demonstration amene akubwerawa kapena atha kuuza Malawi First kuti sipanga nawo. Koma Malawi First yo even Mr. Bonica ndo knows kuti Malawi First ndi anthu andi chinthu chondi cha Malawi andi Malawi wakudzumzika ndipo Malawi akuyeneka kupita kunsewu. Chimene Bonica ndo akudziwa, chimene Masa Ukobanda akudziwa, chimene china Richard Mphepo ndi timu yonse ya Malawi First ikudziwa. Komanso ndiyankhule pano kunena kuti ma propaganda anu nonse amene mukuwapanga athana ndi ine ndikuyankhani ndipo sindikusekelela ni. Amalawi get ready pa 31 tikuyambapo kamutemute wasala sitikunyengerera sitikupanga zibwana. Ife ni nzika za dziko lino tikumva kupweteka dziko lino tikumva kuwawa dziko lino ndipo nditumize mautenga dziko lonse lapansi kumene kuli Amalawi kunena kuti now this is time for you to stand up to come out kunena kuti mutipange support muimenafe. We know some of you ndizovuta kuti mutha kubwera, but with your little you have, please support us. Amene muli maiko akunja, amene muli konkuno, and this is time now ndipempe ma MP wonse azipani za opposition kakhale so independent kuti amemezeni anthu anu mukamva madeti menetale nemu kuti pa 31 mukamva mawu awuze anthu anu anyamule anthu anu ma constitution mwanu koma demonstration. Ndima amene wa Malawi ndimafuna ndipeleka utenga umenewo ndipo yense amene akumankana amayankhula mautenga ache ofuna kuti no timu yonse ya Malawi imene kukonzekera kuma demonstration ipombonezeke kapena funa kupomboneza anthu ena amene timagwira ntchito bwino muyerekeretu zopusa zanuzo muzisiretu muziponyeretu kutali fa mufa mozizimusa. Malawi akumva kupweteka, Malawi akulira, muzibwera ndi mawu ma propaganda anofuna kutire kanisa kuti Amalawi tisakhale pamodzi tisapange chinthu chimodzi facho timwalandira ma 5 million facho timwalandira ma 10 million facho nakuti mwanamizidwa. And nimafuna ndikusimikizeni kuti your days are numbers and very soon tikakuikani nditu mmanda ndikulumbira chifukwa Amalawi atopanda Amalawi akumva kupweteka. Ambuya kudaliseni Amalawi siku lathu ombola dziko lino likubwera and Malawi timombola. Nifunse nonse ma president azipani zosiyana outside government yoyipa would stand with us. Nonse ma freedom fighter stand with us. Nonse amipingo mazibusa amene tili nanu limos, I salute you. Nonse ma shehe ma bishop stand with us. This is time now kuti Malawi aone zina, Malawi apange zina, Malawi tichose nkhuwawe zonyasasi. Ine ni Mr. Game Changer chikoni cha usi mukhaleni masana wabwino ndibwera soposa chedwa ndipo ndikhala ndikubwera pafupi kulankhulira gulu limeneli ndipo nonse akufuna kwabwino bwerani kuti no tigwirane manja tiombole dziko la Malawi. Zibwana palibe kuseka palibe mona advert ikhala ikudusa pena paliponse and no one can change masiku amene takazikisa ndipo palibe amene atadulire malire. Komanso ndiyankhule pano kuti no wina aliyense amene yerekezedwa kutumidwa kuna kuti azaunonge ma demonstration amenewa kandi wa police kandi military kandi wa chipani ndimafuna ndikuuza ndikuti no muzafera komweko because Malawi wapsa mtima sopana. May God bless you and God bless Malawi. Thank you.